Huijak koktwmani bisingtwi TR01BZ0653 marini khungsa punch malkhungo manjakha 66 kg siddi kwran. Hatio aboni hatidor 8 lakh hai wngnai. Abo hai kheno Rafiqul Alam mungwi khoroksa drugs mania khlainaino arrest khlaikha Sonamura thanani police. Pharsal horo Sonamura thanani OC Joyonto Dey ni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani TR01BZ0653 marini khungsa punch malkhung bai khe phatar hao twlangjaknani naiwi tongo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi hwnwi koktwma mankheno logio police tei TSR jamanrokno twlangwi Sonamurani Notun Bazar amchaio naithokmungo ongkhorkha Sonamura thanani OC Joyonto Dey. Paithago Sonamurani outdoor chomoni TR01BZ0653 marini khungsa punch malkhungno kasukha police. Malkhungo naitugwi manjakha 66 kg siddi kwran. Hatio aboni hatidor 8 lakh hai wngnai. Abo hai kheno Rafiqul Alam mungwi khoroksa drugs mania khlainaino arrest khlaikha Sonamura thanani police. আমাদের কাছে একটা গোপন খবর ছিল যে একটা টাটা পাঞ্চ গাড়ি, যার নম্বর TR01BZ0653, সেই গাড়িটা আমাদের কাছে খবর ছিল কমলনগরের সাইড থেকে আমাদের একটি রবীন্দ্রনগর হয়ে ধনপুর দিয়ে যাওয়ার কথা। তো ওই গাড়িতে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস থাকতে পারে। সেই খবর মোতাবেক আমাদের ইন্সপেক্টর বিপ্লব দেববর্মা, WSM inspector Shivani দেববর্মা, সঙ্গে PS staff এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট সহকারে গাড়িটার জন্য রেড করা হয়। গাড়িটা যখন আমাদের আউটডোর চৌমুহনীতে পৌঁছায়, তখন গাড়িটাকে ডিটেইন করা হয়। সেই গাড়ি ডিটেইন করে গাড়ির থেকে তিনটা প্লাস্টিক স্যাক, যার মধ্যে গাঁজা প্যাক করা ছিল, ওই গাঁজাগুলো উদ্ধার করা হয়। গাঁজাগুলো টোটাল একটা বস্তাতে পাওয়া যায় 22 কেজি, আরেকটাতে 21 কেজি, আরেকটাতে 24 কেজি। তো টোটাল আপনার 66 কেজির মতো, এবং ড্রাইভারকে ডিটেইন করা হয়েছে। বাজার মূল্য কত হতে পারে যেগুলো কিনা? 5 থেকে 7 লাখ টাকা হবে বাজার মূল্য। এগুলোকে মানে যে পাচার করছিল তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে না? অ্যাকচুয়ালি গাড়ির ড্রাইভার যে নিয়ে যাচ্ছিল, ওকে তো ইন্টারোগেশন করার পরে সমস্ত তথ্য বেরিয়ে আসবে। আমাদের তদন্ত সাপেক্ষে এখন আর কিছু বলা যাচ্ছে না। এগুলো কোথায়, মানে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে পাচার করা হয়েছিল বা এরকম? এগুলো জাস্ট অ্যাকচুয়ালি আমরা রেড করে এখন জাস্ট থানাতে এসেছি, কিন্তু এখন তো মানে ইন্টারোগেশনের পরে জানা যাবে যে এগুলো কোথা থেকে প্রকিউর করেছিল এবং কোথায় ডিসপোজাল করা হবে, এগুলো তদন্তের সময় সব বেরিয়ে আসবে। মানে মূলত সে তো আমাদের নাকা পয়েন্টগুলো আছে, সেই নাকা পয়েন্টগুলো থ্রু চেকিং চলছে। সেই নাকা পয়েন্টে চেকিংয়ের যেদিকে চলছে, ওখানে আমাদের মানে round the clock staff detail করা হয় এবং স্ট্রিক্ট ওয়েতে আমাদের চেকিং চলছে। আর এই সাইডে আমাদের বাতাতুলার সাইডেও আমাদের একটা এসটিও ক্যাম্প আছে এবং ওদের কাছেও সমস্ত কিছু ব্রিফিং দেওয়া আছে যে time to time BSF এর সঙ্গে চেকিং করার জন্য, এবং time to time BSF এর সঙ্গে চেকিংও চলে। NDPS tei kerongo FIR naharwi a siddi baniya khlainaino arrest khlaimani yagulo char salo remand sanwi bono dorbar nogo tisaka police. Sonamurani simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Khulumha joto takhuk bukhurokno Ma Tripura Sundorini blessing bai khe akhe Tripurani joto takhuk bukhurokno sanchumo khe Radha Krishna Jewellery ni fifth showroom, Udaipur Central Road, 3rd October inauguration khainai. Chengwi rijaknairok inaugural offer bo 3rd October ni simi 9 October jora. Abo offer o tongnai 500 rupees off on gold rate, tre 375 rupees off per gram rangjak jewellery purchase khe khe. Diamond jewellery sobo rwjaknai 100% making charge off. Tei silver jewellery sobo rwjaknai 10% off. Aswk bai bo payakho tei joto customer ni bagwi bo rwjaknai oro gift. Lucky draw o five scooty tongnai, so nang mayama chance bo tongo. Lamsogo jotono no Radha Krishna Jewellery o grand opening khaina thangwi tongo. 3rd October Udaipur Central Road o nang jotono invite khaio. Khulumkha. Khulumkha.